الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له هذه الصفات الثلاث ذوق الإيمان أن يحب الله ورسوله أكثر من أي شخص آخر وأن يحب من يحبه في سبيل الله وحده ويخاف من الكفر بعد الإيمان كما يخاف أن يلقى به في النار صدق رسول الله Sayğılı cemaat-ı muslimin! Bu dünyada olğan er şeyni, bizni, qolumızda olğan er şeyni Yüce Rabbimiz yarattı. Ve Yüce Rabbimiz em maddiyatımıznı, em içimizde olğan maneviy ruhumıznı da yaratqanınen beraber, içimizde olğan bütün duyğularnı da yarattı. Etrafımızda olğan alemge ve ruhumızğa Yüce Rabbimizniñ naqış etkeni eñ güzel duyğu, iç şübesiz ki, sevgi duyğusıdır. Çünki bu duyğuğa teñ kelgen başqa bir duyğu yoqtır. Bu duyğu, sevgi duyğusı insanlarnı Yüce Rabbimiz Allahu Tealâğa, Rabbimizge bağlay. İnsanlarnıñ göñüllerini bir-birine birleştire, çünki insanlar da bir-birini seveler ve er bir insanıñ ayatını şu sevgi duyğusı manalı yapmaqtadır. Hatta Yüce Rabbimiz Rum suresiniñ 21-nci ayet-i kerimesinde böyle buyurdı, Allahnıñ bar oluv delillerinden biri de arañızdaki sevgi ve şefqattır. Yani, insanlarnıñ bir-birini sevmesiniñ, sevmesinde bir alâmet bar ki, Allahnıñ bar oluvı içün. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, sevgi duyğusı Allahnıñ bar olğanını bizge köstermekte. İç şübesiz, Etrafımızda, barlıq aleminde kim olsa olsun, bu dünyada, bu dünyadan daa da ziyade eñ çoq sevilmege lâyıq olğan Yüce Rabbimiz Allahu Taalâdır. Çünki bizni yoqtan bar etken, qolumızda olğan er şeyni bergen, bizge sevgi duyğusını bergen, sevgenimiz eñ yaqın insanlarnı bergen Yüce Rabbimiz Allahu Taalâdır. Er şey Ondandır, O bizim Rabbimiz, Biz de Onıñ qullarımız. Yüce Rabbimizniñ güzel adlarından birisi, Esmaül-Husnadan birisi, Veduddır. Vedud, sevgen manasında, yani Allahu Teala özü de seve ve oña köre de kim qullardan Oña yaqınlaşqan olsa, o qullarnı sevecegini de ayet-i kerimelerde, Quran-ı Kerimde buyurmaqta. Yüce Rabbimiz Özü bu sevgi duyğusını yarattı, insanlarğa bunı bahş etti, ögretti ve bu dünyada bütün sevgilerniñ de menbası Odır. İnsanğa sevmek istidadını bermeknen beraber, insannıñ konkret insanlarğa olğan sevgi duyğularını da Yüce Rabbimiz bere. Yani biz evlâtlarımıznı, anamıznı, babamıznı, başqa kimselerni sevsek, Allahu Teala bizge bu duyğunı, duyğularnı bergeni içündir. Ve üstünden, elbette, Yüce Rabbimizniñ yardımınen, merhametinen ve sevgisinen bütün kâinat, bütün alem ayaqta tura ve devam ete öz ayatına. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde musulmanlarnıñ Allahu Tealânı sevmek manasında şu sözlerni ayttı, İman etkenlerniñ Allah sevgisi çoq quvetlidir. Yani iman etken er bir kimse, er bir mümin Allahu Tealânı pek çoq bu dünyada olğan er şeyden ve er kimden ziyade seve. Mümin bir kişi. Eñ ziyade Yüce Rabbimizni sever, şartsız, sıñırsız, iç bir şart olmadan maña böyle mukâfat bergeni içün, yani cennetke qoyacağı içün degil, bizni yaratqanı içün sever. Yüce Rabbimiznen bu duyğularında ihlâslı olur, sadece Allah içün yapar öz areketlerini, Yüce Rabbimizge ürmet eter, Onı büyük tanır ve Onıñ bütün emirlerini yerine ketirir, elbet. Ve er bir musulman, er bir mümin, inanğan bir kimse şu yüreginde olğan sevgisinen Allahnıñ sevgisine de irişmege, Onıñ sevgisine lâyıq qul olmağa ğayret eter. Çünki bu dünyada er şey Yüce Rabbimizdendir. Bundan da ilâve olaraq, Yüce Rabbimiz Er bir insanğa bergen bu sevgen duyğunen müminler Allah sevgisinen başqa yaratılğan er bir kimseni de severler. Buna ilâve olaraq, elbet, ve oña köre de etrafta olğan er bir kimsege rahmet duyğusınen baqarlar. Olarnı yaratqan Allahu Taalâ olğanı içün etrafta olğan bütün mahlüqatqa sevgi duyğularını duyarlar. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ve aynı şekilde bu dünyada olğanlarnıñ arasında sevgige eñ ziyade lâyıq olğan bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemdir. Başqa bütün sevgiler Allahqa sevgiden, Allahtan kelgenini ifade ettik, amma eñ ziyade biz er bir insandan ziyade hadislerde buyurılğanı üzre, Yani insan özünden ve yaqınlarından ziyade Peyğamberimiz Muhammed Mustafanı salâllahu aleyhi ve sellemni sevmek kerek. Bu, Allahqa imandan ve Allahqa sevgiden kelgen bir sevgidir. İşte, ne içün? Çünki Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bizlerge doğru yolnı ögretti, bizge hidayet yolunı ögretti, Allahnıñ razılığına ve sevgisine nasıl barmaq mümkünligini ögretti. Peyğamberimizni bir insan olaraq, Peyğamberni sevmek içün biz onıñ nasıl olğanını bilmek kerekmiz. Eger biz Peyğamberimizniñ ayatını ögrensek, nasıl areket etkenini, nasıl sözler aytqanını körsek, biz onıñ kerçekten insanlarnıñ eñ güzeli, sevilecek eñ lâyıq insan olaraq tanırmız ve severmiz, elbet. Peyğamberimizni sevgenden soñ, sayğılı cemaat, onıñ qaldırğan emanetlerine, Allahtan alıp bizge qaldırğan emanetlerine, Quran-ı Kerimge, Allahnıñ sözüne, ve Peyğamberimizniñ söz-areketlerine, sünnetine uymaq kerekmiz, sarılmaq kerekmiz. Peyğamberimizniñ yolunen ketmek, onıñ sevgenlerini sevmege tırışmaq ve onıñ ahlâqını menimsemege tırışmaq kerekmiz. Peyğamberimiz kibi olmaq kerekmiz ki, biz ancaq Peyğamberimizni sevsek, böyle areketni temiz yürekten yapa bilirmiz. Sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar, insanlarnı şu dünyada eñ çoq, eñ ziyade motivatsiya etken şey onıñ duyğularıdır. Bir de bir insan bir şeyniñ yapılmasını bile, amma çoqusı vaqıt onı yapmay. Doğrudır, yapmaq kerek, yapsam yahşı olur, amma yapmay. Amma insannıñ yüreginde küçlü bir duyğu olsa, şu cümleden sevgi, Allahu Tealâğa ve Peyğamberimizge olğan sevgi, insannı din içün, Alla içün bir şeyler yapmağa elbette ki, tırıştırır. Ve ona köre de er bir musulman, er bir mümin dinini tekmillemek içün Allahnı ve Peyğamberini sevmek kerek. Ve olarnı er şeyden ziyade sevmek kerektir. Biz, er birimiz, birer musulman ve birer mümin olaraq buna muhtacmız. Bu, bizim imanımızdan kelgen bir şeydir. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Şu üç hususiyet kimde bar ise, o kişi imannıñ dadına irişir. Allahnı ve Resulüni er kesten ziyade sevmek, sevgen insannı ancaq Allah içün sevmek, ateşke atılmaqtan nasıl qorqqan olsa, imandan soñra küfürge qaytmaqtan da öylece qorqmaq, dep buyurdı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Demek ki, er bir musulman birinci olaraq añılğannı, yani eñ ziyade Allahnı ve Peyğamberini sevmelidir. Yüce Rabbimiz er birimizge mümin olaraq yaşamağa, mümin olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Allahu Teala bizge köstergen doğru yolda yürümek, Peyğamberimiz köstergen doğru yolda yürümek nasip eylesin. Allahnı eñ çoq eñ çoq Allahnı sevgen qullardan olmağa ve daa soñra Peyğamberimizni eñ ziyade, er kesten ziyade sevgen qullardan olmağa nasip eylesin. Hayırlı işler becermege, bunı balalarımızğa, yaqınlarımızğa ögretmege nasip eylesin. Daa ziyade yardım etmek, camilerimizge, muhtaçlarımızğa yardım etken ve olarnı ayaqta tutqan cemiyetimizni tip-tiri tutqan qullardan olmağa nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.